Ndongoi ya ODM na ngwatanĩo ya ũlei Azimio ya Raila Odinga yu nũthaie iatũ sya kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla ngwatanĩonĩ ya nthĩ sya Africa, AU, mwanya ũla aumw'a ta ũkwĩthĩwa ĩndĩ ũimũia nza wa ũteti wa vaa Kenya, na mũno mũno kulanĩ nene syũkĩte sya ũsumbĩ. Ĩtambya yĩĩ ya Raila yĩna makũlyo kauta kũkonĩa ũnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio na ũkũmbaũ wa ũtongoi ũla ũtiĩwa ũtelevanĩ wa Azimio. Nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩkunĩkĩla masavu ma Azimio, Raila e ũtee, na mũno mũno kũkonĩa ũlũmu wa ngwatanĩo ĩĩ mũvangonĩ yake ya ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ 2027. Benjamin Mwaka nũkũtũthianĩa maũvoo aa na kũtũlĩa nja kwa wĩthĩanu. Today, I want to make it public that I'm ready, yes, to go for the chairmanship of the African Union. Ũtangaso ũũ wa Raila Odinga ũvikĩie makili ma atĩĩi ngwatanĩonĩ ya Azimio ta mũlivũko wa mbomu, na kũmatia na makũlyo maingĩ ĩũlũ wa makina ma ngwatanĩo ĩĩ ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Na yu Raila etie ũteti wa vaa mũsyĩ na kũlika ndianĩ ya ũteti wa Africa nzima. Am inclined to accept the challenge, should the leadership of Africa want my services, I am ready and offer myself to be of service to this continent. Raila kwa kũatĩĩa makina make ũtetinĩ wa vaa Kenya ethĩĩtwe mĩkinyanganĩonĩ ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ kuma mwakanĩ wa 1997, na vala waminie namba itatũ. Kulanĩ sya mwaka wa 2002, Raila ndaaũngama ateo atangaasie Kibaki tosha, na kĩuutani kya ũteti wa NARC ungu wa mũtũtia President Mwai Kibaki kyasinda ũsumbĩ. Raila e nthĩnĩ wa ĩtalũ yĩu. Kulanĩ sya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2007, Raila aminie wa kelĩ ungu wa tikiti wa ODM, na nĩ kwambĩĩa nthĩnĩ wa kula sya mwaka wa 2013, vala wĩthĩĩtwe aũngye kwa vakuvĩ na ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vala maũnyuvaninĩ ma mwaka ũũ na mwakanĩ wa 2017, Kalonzo Musyoka e mũnini wake methĩĩtwe mayũka namba ilĩ. Kulanĩ ii inavĩtie sya mwaka wa 2022, Raila ĩtina wa kũkũany'a nganda na kũmwosa mwandu Martha Karua ta we mũnini wake manookie namba ilĩ, matw'ĩkĩtwe nĩ Kalonzo vamwe na President ũnathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta. Na tunaamini ya kwamba yule ambaye ana uwezo wa kutuweka pamoja, kumaliza chuki, kumaliza ufisadi, kumaliza maovu ambayo inatusumbua, sio mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Nthĩnĩ wa ũteti wa Raila maũnyuvaninĩ ma oyu mĩtũkĩ, ĩla ũtw'ĩkĩtwe nĩ Kalonzo Musyoka ethĩĩtwe aikwatwa mbau kwa kĩlungu kĩtathingithĩkĩle mbetanĩ ya Nyanza, Western, kĩsũanĩ, vaa mũsyĩ Nairobi na Ũkamba. Na yu ethĩwa Raila nũkũlika mwanyanĩ wa mwene kĩvĩla ngwatanĩonĩ ya AU, makũlyo manene nĩ ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nũkwĩthĩwa atonya kũmbany'a ngwatanĩo ĩ vamwe nginya ũtetinĩ wa mwaka wa 2027 vate na mũaanĩko o na vanini. Na kelĩ, aatĩĩi ma Raila ngomenĩ syonthe sya ODM no metĩkĩle ũtongoi wa Kalonzo ta mũnene woo ũtetinĩ wa Azimio kulanĩ inene syũkĩte. Haya. Haya. Kongowea hoye! Ũte na ũteti ũũ wa AU, Raila vau ĩtinanĩ ethĩĩtwe aimũkathĩĩa ata Kalonzo Musyoka, na wasya wa anyanya ma Raila kũkony'a Kalonzo wĩthĩĩtwe ũilyĩ ata? But I can assure you, Honorable Kalonzo, that your stand with Raila will not go without a reward to you. Jamaa ana moyo. Jamaa ana ukakamavu. Jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye tena ni mtu Mkristo. Yeye ni mtu ana tabia ya kiungwana. Ana upendo. Ana upendo kabisa. Na ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ, wasya wa anyanya ma Raila nthĩnĩ wa kyama kya ODM wonekana kwĩthĩwa ũendee na kũvĩndũka. Hatuombi, haturai, hatufanyi jambo lolote, lakini tunakuambia, tunakuamuru kama Wakenya ya kuwa ni lazima uwe katika ballot ya mwaka 2027. It is completely out of order for leaders within our coalition to continually blackmail Raila Amolo Odinga and the ODM party. Everywhere Raila goes outside Luoland, you find people putting him in small corners and in small rooms that Raila should leave for them. Raila is not expired. Raila is still strong. If Oburu, his brother, is this strong, then how about Raila, just a child who was born yesterday? You should not pressurize Raila to tell you that you are the one who is going to take over. No. Just talk to people. Come even here. If you force Raila to tell our people that they should elect you or they should nominate you to be their presidential candidate, without talking to them, without convincing them, they will not vote for you. Ate ũu Raila mwene makinya make meo vala vala vakũũ. Kama Kalonzo yuko candidate, kuna baya gani? Mimi sijasema Kalonzo hawezi kuwa candidate. Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. Kama ni Hassan Joho ndiye amekuwa nominated, nitamuunga mkono. Juzi nilimwambia Kalonzo, mimi naweza kuunga wewe mkono. Kama wewe ndio watu wamesema wewe unatosha, mimi nitaunga wewe mkono. Wakisema baba aendelee, si baba ataendelea? Si baba ataendelea? Hiyo ndio demokrasia. Na yu ũtw'ĩo ũũ wa Raila kũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU, ti kĩndũ kya kũvũthĩĩsya. Ũtw'ĩkĩtwe nĩ ateti nthĩnĩ wa ODM na syama sya Azimio, atongoi anyanya ngwatanĩonĩ ĩĩ ya ũlei, kyama kya UDA na silikalĩ ya oyu, o ũndũ ũmwe na asumbĩ ma tene, onthe measya ĩvinda ya Raila kũtongosya Africa nĩyo yĩno. I have no doubt in my mind that my friend could easily be a viable candidate. When you look at those who have held that position before, I believe strictly it should be the turn of East Africa. And I know when the presidents and the Assembly of African Union sits down, they will find you fit to be the chair of African Union. We join many across the continent in restating that Honorable Odinga deserves the AU Commission chairmanship, given his distinguished accolades and contribution to the socio-political landscape of the East Africa region and the continent as a whole. We fully support his decision and we shall back his candidature to our fullest capacity. He has always put Kenya first. These are qualities that we believe are needed for the next chairperson of the AU Commission. Na yu ĩkũlyo yĩu ĩnene nĩ ũnĩ wa Azimio nĩ wĩva ethĩwa Raila yu ethĩwa ayĩkũna nza ũteti wa va Kenya? Savalĩ ya ngwatanĩo ĩĩ nthĩnĩ wa kula sya mwaka wa 2027 yĩthĩwa yĩilye ata na ũtongoi wa Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka ũtelevanĩ wa Azimio wĩthĩwa ũilye ata? Mimi naweza kufanya kazi nyingine? Si naweza kufanya kazi nyingine? Naweza kufanya kazi nyingine tu. Kuna ubaya gani? Hakuna ubaya. Hakuna ubaya bwana. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩtawa Benjamin Mwaka.